Hai semuanya, selamat warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Masih bersama saya Chef Adi Ompong. Oke guys, hari ini kita akan bahkan memasak sebuah hidangan ala resto berupa nasi goreng yaitu nasi goreng Jawa. Bagi kalian yang baru menemukan channel ini jangan lupa like, share, subscribe dan nyalakan tombol notifikasi biar kalian nggak pernah ketinggalan dari video-video yang akan datang. Oke guys. Seperti apa persiapannya? Bahan-bahan apa yang harus kita siapkan? Let's go, koki. Okay. Yang pertama, kita ada garlic atau bawang putih cincang. Di sebelahnya kita punya kecap manis. Setelah itu, kita punya saus tiram serbaguna. Saus tomat bumbu serbaguna sayur kita kasih sawi dan wortel sedangkan nasi 200 gram untuk isian kita punya sosis ayam suwir bakso satu butir telur daun bawang diiris tipis dan yang tidak kalah penting, ini guys, kita punya wet seasoning yang telah saya buka resepnya pada awal-awal video. Mungkin untuk kalian yang belum pernah tahu, silahkan dicek video-video saya yang sebelumnya, kami telah mem uh, memberitahu resep serta mengupas tuntas tentang wet seasoning. Oke okay guys, bagaimana cara memasaknya? Let's go cooking. Oke okay guys, yang pertama...

bawang cincang ya. Setelah itu telur kita masukkan. Jangan lupa kita masih punya minyak ikan atau minyak ikan. Fungsinya untuk menambah aroma dan juga rasa asin serta saus raja rasa. Ini juga sebagai segala sih buat gram kita masukkan ayam suwir, bakso dan sosis sebagai isiannya Sama kita aduk supaya ini tidak berlipat kita beri seasoning ini di video awal saya sudah saya bahas dengan judul garam sapi rahasia kelihatan menu restoran kalian bisa cari di sana lagi oke cukup satu sendok teh selamat kita aduk rata Langkah selanjutnya kita beri bumbu bumbu sebelumnya 1 sendok teh saus tomat 1 sendok teh ini adalah saus tiram sebaguna juga 1 sendok teh dan kak manis 1 sendok teh Oke, kita masukkan di sini Kita, mulai, kita mulai, uh, ya, uh. Wow. Okay. Okay, Terakhir, kita masukkan dalam dari kita yang sudah diinstalin. Dan terakhir finishing adalah minyak wijen, untuk pewangi. Dan masakannya langsung aja dari mana? namaannya guys, nasi goreng jawa ala resto. Oke okay guys, ini adalah hasil akhir dari masakan kita, nasi goreng jawa ala resto. Mudah-mudahan kalian bisa memahami ataupun bisa dimengerti. Kalaupun nanti ada sebuah pertanyaan kalian belum mengerti saya nanti akan tulis semuanya di kolom deskripsi dan kalian juga tinggalkan di komentar ya guys ya. Oke okay guys, demikian dulu hari ini untuk acara masak nasi goreng Jawa. Mudah-mudahan bermanfaat buat kalian semua. Salam sejahtera, sehat selalu buat kalian semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.